Itang nga aldaw, ti Lonely Heart Radio ket agidatag iti upat, apakasaritan nga saan laeng amay papan iti ayat, no diket may papan kadagiti nasakit, apili ti tao. Ni Eliza ket nailuko ken napaladingitan, ngem idi asidegen ti baro aragsak na, nagsubli ti napalabas. Ni Rhea ket aramidena amintapno maisalakan ti inana, ngem napukaw ti trabaho na iti oras akasapulan ti kwarta para operasyon. Ni Ronnie ket inayat na ti babay asaan pay ang nakalibas iti sakit ti napalabas. Ket ni Octavio, nangani mapukaw na ti bagi na gapu iti panagkapit iti tao, asaanen nga agayat ken kuana. Upatabaro nga episode 8 nga aldaw, June 3, 2026. Kitain agingga iti pagpatinggaan. Dear Mr. Lonely, o naranyag abulan, un-unoy kot imdinga. Ay, maray. Day tanas Sakay ta. lagasilaw mo. Tang samutan mang parparagsakin ka. Ne, pare. Ako talaga nga da. Amo mo na, pay. Sikamot. Saan ko pa yung amo Tadi mo pa'y matimbag at tigapuna no apay anaragsak ka. Ah? Wingaya man niya. Ako namin, Mark. Nagsabat kami itay kini Princess. Tayo nga'y office may tayo na pintas. Ni gayam princess ti makagapo no apay anaragsak ka. Apay pare, kas mo ka de? Hun, pare. Iso na lang tamabayin na ken ko na. Amangan ngamin no adan nobyo na. Ken amangan no sa anak ama ikari iti kinapintas na. Nabiit ta pala iti dito at trabaho. Mano pa lang aldaw ta dito Ngam adan kurso na madagaws. Kat no idagad adal ta iti kolehiyo. Awan na pulos inaram mo. Hun, pare. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Ang may na. Mabayinak met nga umasinag kini Princess. Lunch breakan pare. Inta mga nan tanay mabisina kon. Alang raud, tawaray sak. Mabisinak matain. Hello, mapan kayo ka din nag-lunch? Wan ma'am. Mapan kami, tanay mabisin kami ngaminan. Lunch break mo tan. Aywan gayam, lunch break tayon. Ay, saan ko pa kita na napupuutan ti oras? No kayat mo ma'am. Makigiddan kan kada kami. No, okay lang kan ka. Ha? Ay, saanan. Adapay ngamin papanak. Inton maminsan tulangan. Pasensya kayo na. Ada ngamin asikaswag. Alang rod, ma'am. Inton maminsan tulangan. Ala, mapan ka nga rodin, ma'am. Iti kasta. Saan ka maladaw iti papanam? Okay, mapanakon. Kat pasensya kayo lakuman no saan ko napat ganti awis yo. Sana bale. Bumawiak no inton sumaro no. Ronay, kumusta mat nga iti nagmalamakadam iti trabaho? Okay lang, tatang. Makapanog. Hanggang maayos lang ta. Awan gayam. Adaginatang ko merienda. Ag merienda tayo pa'y tatang. Kabayatan ti panagsarsarita tayo. Ay, katun Anya nga iday taginatang wa merienda. Gimatang ak iti siupaw, tatang. Naimas da ito yung maikape. Wen, anak. Kapag isaw, ada barako akape nga impapulot ko itay. Naijayin ati kapienta. Nasayat nga rod, tatang. Alaman nga rod. Kaya't kumatiag kape iti barako akape. Mabit lang nga raw. Mangisagana ak iti kapienta. Tatang. Saan ka di pa simangpet ni Manang Vina manipod iti trabaho na? Saan pa'y mait? Madamdamalaeng. At dantong dayjay. Oro ni. Ano apay lang tararaminam dito Apay asang sangumot latan na computer mo. Mas dawak lang amin, Mark. Kaslawan mat ita ni Princess dito'y opisina. Un ngagpaiso. Amangan mo't no sana sumra kita. No sana sumra kita. Anya nga iti makagapo. Diya mo Amangan no sakit mo Ha? Agsakit nga tangag paiso. Nalapit aksta Ang amangan no maladaw lang nga sumrag. So kagtrabaho kakit din.
ang mga nukimat ang sumangpot ni boss. Damat gaya man ni Princess di talamisan na. Apay nga ta nala daw asimber kita. Asit gak man kit di. Sana bale? Break time imot ita. Hello, Princess. Ha? Si kamat gayam, Ronnie. Ada ka di masapul mo? Awan mat kit di. Inasit gan kalaeng. Gaputa, break time tayo met. Kasta ka di? Wen. Ano kayat mo? Inta payag merienda di ta asidig a coffee shop. Asidig lang mat dito yung opisina. Ura inton lunch break tulaangan. Sa anak pa nga minamabisin. Okay nga rod. No day tati ko nam. Aggidan ta nga rod nga ag-lunch Wan, awan parikot iti dayta. Agyaman na. Tay manlugot ka. Dua talang nga ag-lunch, Princess. Wen, Ronnie. Apay kit din ta saan nga eh. Ngam, apay nga inawis nak dito yung restaurant. Kaya't ko ngamin ti makipagayam ken ka. Kasanumot ngamin. Tunggal pa nag-aawid, manipod di opisina. Kanayon ka ngak may sa nga agawid. Ken madlaw ko akaslan naliday ka akanayon. Ha? Ay, kwa Ronnie. Kastoy ko nga mina talaga. Kayat ko ti agmay sa. Ken maysa, sa anak mat analiday. Sa anak lang amin unay ang makisasao. Nang runa kadagiti saan kong am-am mo. Ngam syempre, katrabahuan kayo. Iso asa anak matunay ang mabain kada kayo. Nang runa kat panagkita kada kayo ka ni Mark kat nasisingpat kayo. Kasta ka di. Angan, oray si ka, Princess. Madlaw ko nasingpat kamet. Kan saan laday ta? Napintas ka pa eh. Nang runa nung nakaisam ka. Anya? Ang mga nukun ko nam lang matday ta, Ronnie. Ay, pudno ti bagbagak, Princess. Nakapimpintas ka. Awan ka di pa'y kaayan ayat mo? Awan pa'y. Saan pa'y siguro adim kang tilalaki para kanya? Naragsak ka man asimang patmanipod iti trabaho, Ronnie. Anya ti makagapo? Awan met, manang. Naragsakak lang. Gaputan na kaduak, anangan itay jay crush ko akatrabahuan mi. Itaban pa'y? Sigod mo't nga awan asam mo kadagiti babae? Idi day jay, manang. Sa bali itan. Nakayawan ak iti kinapintas ni Princess. Kat, inaram mo ka din. Saan pa'y manang? Angam armak to. Tumay timingak lang. Anya pala ang tararamidang parirore. Apaya di mo pala arman ni Princess. Ang mga maunaan da ka. Kasla mabainak mat ngamin ngagdaton kan kwa na pare. Saan ka nagbabain? Uni kaya, awan ka ti tinagbalin ang nobyo ni Princess? Day tatisan ko nga mo pare. Saan kumatan anadamag kan kwa na, idi nagkuyog kami ang nag-lunch. Namtin ako na kanyak. Amangan ka nun, no saan pa'y adimteng ti lalaki para kan kwa na. Kasta? Hanggang, apay anak ko na rat kasta? Dinamag ko ngamin, no adan kaayan ayat na. Kat day tamat tin sungbat na. Saan namot anadakamat, no adan nagbalin akaayan ayat na idi, wen no awan. Di mo't kasangay mo inton bigat, Ronnie. Agsagana ka kadi? Wen manang, kat awisek to dagiti katrabahwak. Ay, katuan Sakto ti agluto. Dua kami kanitatang. Sana bale, tawan mo trabaho, ta Sabado. Alaman nga rod manang. Nasayaat mat no da kayo kinitatang ti agluto. Naimas ngamin ti panaglutluto yo kay. Natawid ko kanitatang ti panaglutluto na. Naimas ngamin nga agluto. Iso nagpaisuro akmatan kan kwa na. Huray sakmat amanang. Amok ba't kay di ti agluto? Iso na lang takanayon mat amakumiko makiti trabaho. Iso asaan ko nga ammo no naimas pa lang ti ilutok. Wan no saanan. Nala, sana bale. Da kami laangan kanitatang ti agluto inton Sabado. Daytan ti sagot mi kan ka iti kasangay mo. Princess,
Awan ka di ti papa namin ton Sabado. Awisin ka ko may jay balay. Kasangay ko ngamin. Ha? Kasta? Awan. Iso ano awan ti papa na? Awisin ka ko ma. Ado ti sagana iti kasangay ko. Itak lang amin nga sagana manayin. Manumatan na kasangay ko asa anak ang nagrambak. Gaputa ado ti pakakumikumak iti kalabas. Sige, Ronnie. Kita no makaumaya. Sabay ko mata makaumay ka. Iti espesyal nga aldaw ko, princess. Awisak madlang dagiti daduma katrabahuan tayo. Sige, Ronnie. Kita no makaumayak. Saan ko pa nga minasigurado? Amangan nga no ada papanak inton Sabado. Ngam no saan to ang matuloy ti papanak? Umayak, ijabalayo. Alangarod, ichatnak to ano makaumay ka. Tas sukunin ka lang yan, ijabalayo. Nay maglakit din ta na kaumay ka, pare Mark. Kung naglakit din mo saan ka nga umay. Mabalin ka di mo't asa anak nga umay pare. Un gayam. Inawis mo ni princess saan ka di? Awan, dayjay man oh. Nakatugaw iti dayjay banda. Pag may samot. Inkakadkadwan iti lamisan nga ayan na ah. Talaga akadwaat ni princess. Gaputa kayat ko nga itati panagaharam ko kenkwana. Alang road. Nasayat mo't no aramumon. Iti kasta. Saan nakaamaunaan? Okay ka kadilaeng? Itay ka pa'y nga umin-inom iti arak ah. Adda ka di parikot mo? Di nakpakadanagan, Ronnie. Wan gayam. Ay kapay asigasuan dagiti daduma sa nga ilim. Amangan mat no, adama kunada kan ka. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Sana bale? Nakaawi dan dagiti daduma sa nga ilik. Kan saan ka mabali na panawan dito eh? Gaputan na bartag kan. Amangan no saan mo akabaalan ti bagim. Saan nakapakadanagan kunakmat? Kabalak pa eh. Sigurado ka? Ibagam kumano anyaman ti parikot mo, princess. Nakasaganak at tumulong. Basta lagit di kabalak. Nagsakit, Ronnie. Oh, Nagsakit. Di pa nakapukaw ko iti umon na nga ayat ko. princess, agsamit ka natin. Pasensya ka, Ronnie. Kayat ko lang amin nga iyib kas tinalaw sa ladingit ko. Gapo iti po sa iti umuna nga ayat ko. Nabit mayapim mo sa ni Ray. Anagbalin na kayan ayat ko. Gapo iti aksidente. Tiamok no nakamumuna ko. Ngam tunggal malagip ko dagiti nagkadkanwan mi. San ko lata maliklikan ti agladingin. Kastagayam. Ala, isangit mo lang ti marikrik na. At dahil lang dito ay. Kasunod ay tuyan pare Rone. Naiturog mat na ni princess dito na misaan nyo. Nasubraan ng samot niya na ginom itinasangar. Hawan nga rod, Mark. Naiturog na matan nga agpaiso. Apay ang nagbartag ni princess. Adda ka di parikot na. Agladladingit ka no. Gapo tapim mo sa igayam ti mo na anobyo na. Gapo iti aksidente. Saan pa igayam na nakailiw-liwag? Kastagaya. Isumat lagaya man nagbartag. Hawan, pare Mark. Kan nagsangsangit itay. Iso aday ta, naiturog nan. Akit, kasano nga rodan? Kasano pa yung makaawid kat nalaos mat ti bartag na? Dito'y napailaang balay ah. Bagkataklangan ayon nagdita balay. Inton bigat tulangan nga gawid. Kita tulangan ti cellphone na. Tawagak ti kapamilya na. Aday ta, naisimpa ko ni princess. Ay, nakakasimat. At damat gayam nagbalin akayan ayat na idi. Gampim musay. Ronnie, sa di na iti pagturugan, di mo ko na nga agkasilad kayo dito ka ni princess. Ah, ay, saan amanang?
Ijayak lang ang salas, amaturog. Malang rod, panawa mon. Ingkamot maturugan, tani, adalo mon tirabi Wan manang. Talaga nakipimpintas ni Princess. Nagmayat aming mingan ti rupa na. Bayat amat maturog. Apay, talaga ka ding ada pa naggustom kan kwa na? Wan manang. Agayatak at talaga kini Princess. Kat planok ti agdaton kan kwa na itay. Iso na lang, tasahanin na natuloy. Gapo iti panagladingit na. Saan na pa'y lang amin analipatan ti pimusay akaayan ayat na. Ronnie, agyaman ak iti panang pasangbay mo kanyak ijay balayo, idinalaos ti bartek ko ha. Awan ang yaman na, Princess. Saan mo't ang mabali na baybayan ka iti daydi agundaway? Nang runa kat inawis ka. Pasensya ka na talaga, Ronnie. Nasakit lang amin tiriknak, iti ipupusay ti mo na nobyo. Nabiit pa nga inaklon ko, idinaksidente. Kahit, daijay matan tiga po ti ipupusay na. Anyan din nagbalinagasat mo iti ayan ayat tiyo iti nobyom. Ngampatsyak, makailiwliwag kan tumatlaing. Sapay kumatakas ta, Ronnie. Wen, Princess, makailiwliwag kan tumatlaing. Ala, umay kan. Aggidan tan nga glance. Mabisinak meten. Intapay mangan. Ket kalpasan ti panangan agsublita dagos dito'y opisina. Tapno mabit malpas ti trabaho ta. Ket makaawit ta matamasapa. Anya ti ko nam Ronnie? Agayan ayat kayon ka ni Princess? Kasta nga rod manang. Ay na, nakaragrag stakak. Takamaudyanan na. Inaklon nakmutlangin ni Princess. Kay, kaano nga'y atulagan tayo ti kasaryaw? Ni tatang met kasaradagos. Di tanto matlaang ti turong na. Iso nga ibagamket di ka ni Princess, tatulagan tayon di kalay sayo. Sige nga rod manang, tatang. Ibagak day taki ni Princess. Princess, umuna arabiita itang agasawa. Agyaman na ka, gaputay manugot ka nakikalay sa kanya. Wana, gaputain inot anat nagtiriknakan ka. Ay ayatan ka, Ronnie. Kat sapay ko ma, tasanak to ngagladingit iti sidong mo. Ikarik, Princess, si kalaing ti babae nga inakayaten. Da kayo iti agbalinto nga anak ta. Saan kantong agbabawi anak iasawa kanyak? Gaputayaten ka, unay-unay. Kasta akmat kan ka, Ronnie. Ay ayatan ka mat. Kat sapay lang ko ma. Tag na na yung tikinaragsak ta kas agasawa. Ikararag ta iti namarso day ta. Ikararag ta asapay ko ma. Tanuan niya man ti rumso aparikot iti pamilya ta. Kat masulbar tamat lang nga dagos. Wen, Ronnie. Patsak, ano anyaman ti rumso aparikot na. Masulbar tamatla adagos. Basta agtinulong ta. Dear Mr. Lovely, Hello, madama pa ang exam ko. Apay nga mawag ka? Manang, intaray mi ni nanang iti ospital. Anya, apay, anya tinapasamak. Nagkabayatan nga glinlinis. Ha? Kumusta nga Rodan? Nasakit ka noon iti bukot na. Sana pa yung makaawid ita. Sino ti kadwam dita ospital? Ni Uncle Oscar, manang. Sige, da kayo pala ang timakamo ka ni Nanang. Nanang, kumusta kan? Ay, jak pa'y makabangaw na nakaw. Nagsakit na ito'y likod ko. Saan nyo pala ang apilitan? Orayan tayo dyan ibaga ti doktor. Kasano dagiti trabaho ki balay. Dagiti dingwa nakasapulan na mapakan. Di yung kadipay panunutan dagita. Ada kami magkan ni Jun ang mga sikaso. Kaya't nakadi asawan. Asaan ako na makapagtrabaho. Nanang, Kasano ti panagadalyo kan ni John. Ganda giti kakabsat mo no saan ako na makapagtrabaho. Manang, kasarita nakakano ti doktor ni nanang. sige. Mapanakon.
Bantayan pa'y nga rod ni Nanang. Siya akong ti agluto. Tas ikanto ti mang bantay ka ni Nanang. Sapay at klasik inton madamdama manang. Aywan gayam. Anya ti imbaga ti doktor ni nanang. Mabayag ka no ti recovery na. Tanaapektaran di spine na. Anya nga iti kahit asawan day tamanang. Saan pa lang ang makapagtrabaho ni Nanang? Ha? Kan kasapulan ti mang kadwa kan kuana diti balay. Mga lalay kan kuana kadagiti amin na kayat nangaramidan. Kasano daytan manang? Agis eskwela tamat. Naskan nga dag sakripisyo kadata, Jun. Sika, uwan no siya. Ha? Sumardeng nga agis eskwela? Diyak kaya ti agsardeng manang. Kaya't ko ti aggraduar iti high school. Sayang mat no siya. Maudin atawon ko ita. Kan may saanan ang makapagtrabaho ni Nanang. Kaya't na asawan, kasapulanan nga adaag trabaho kadata. Anya nga iti aramidan ta manang. Sigun ni resume, estudyante ka pa ilagayan. Uwan, ma'am. No mabalin ko maak part-time aklaan. Talaga part-time lang ti birbiro kag. Ay, mabalinak, ma'am. Kaya't ko ngamin nga ituloy lahat ti panagadal ko. Umay ka, ipakitak kan ka di counter. Kan isurok kan ka, nagitinas kan ama-amuam dito yung restaurant. Kaya't ka di asawan day taan naawat akon, ma'am. Kita tupay, ti performance mo. Nanang, mangan kay. Saan ka nag-eskwela? Naglangan akpailayang nanang. Anon nga aldaw ang naglangan ka? Nagpakadakmat ka dagiti teachers ko. Agpunno ka man kanyak, John. Saan kayo asinurwan iti kabsat mo nga agulbod? Nanang. Nagsaritaan mi kini Manang Rhea. Asumardeng akpailang iti panagadal ko. Anya? Ituloy na pailang tag-eskwela. Aging ga makalpas. Ay nga kaya't ko ang makalpas kayo iti panagadalyo. Ngam sana mabalin nga giddan kami nga ag-eskwela, nanang. Awan ti mga sikaso kada kayo. Nang runa kat di kay pamit makatakder. Anya na ito, mapaspasamak iti pamilya tayo. Ag-working student ni Manang Rhea. Tapno maituloy na lata ti panagadal na. Diyak kaya't nga agrigat kayo. Ngam awan maramidak. Tasyak mo kan tinagbalin a kalbaryo yo. Di kay kumagsaw iti kasta, nanang. Urean niya ti mapaspasamak. Saan da kayo abaybayan? Kumusta ni Nanang? Tinulungak anag na itay di tarwar. Kaya't nakano ti agpainit. Nasaya at mat. Day tangarod ti ko na di doktor na. Impudnukon kan kwa na ti amin. Kat, anya ti kunana. Nagsangsangit. Isu ang nakaturog adagos. Naawat ka dagos kas kahera iji restaurant ang nagaplayak. Part-time laang ading. Nasayat no kasta, manang. Tapno dagastusan tayo para iti agas ni Nanang. Kan allowance iji eskulaan. Sapay ko matamaan usam ti agtrabaho. Akagiddan ti panagadal mo, manang. Ay, si kagayam ti ibagbaga ni Ma'am Sheila, abaro akahera. Uwan manong. Ay na, siyak ni Benny. Manang Benny kunamlatan. Kat chefak iti dayto a restaurant. Idi nagrugi anang lukat dayto a restaurant. Siya kon ti paraluto da. Rhea matinagan ko. Nasaya at may tanam amo ka. Manang Benny. Kat siya kon ti masidagkan ka. Tada ka lang mat dito'y cashier. Saan ka amabain? Lumabisin ka, we? Mapan ka lang dita kusina, ado ti makan ijay. Agyamanak manang. Handay to'y laing ti maibawgakan ka, tapno saan ka makikigtot. Medyo adasong-sungit na ni Ma'am Sheila. Pakibagayam laing.
Isugayam ti makinbagi day ti a restaurant. Duada iti boyfriend na. Fiancé kunakun ta-engaged damatan. Kasta gayam. Angam ni sir, at the office na ijay Manila. Isu aman mano nga umay ditoy. Kat no makitam, ay no, nagwapo si ka. Uy, kasla artista. Agbagay da, tanapintas mo't ni Ma'am Sheila. Make up laang met tinang papintas kan kwa no? Oy! Juk laang ka di. Oh, di mo ibagbaga Ay, ada customer. Sige. Chika tantumat ngamin at chika dito eh. Magusto ti trabaho, Rhea. Agyamanak, Ma'am Sheila. Positive ti feedback dagiti customer kan ka. Nakaisam ka ngamin kadakwada. Kan, amom ti agibaga iti thank you. Iso ngamin day tati insuro da kada kami iji training me, ma'am. Nula ko mata nakalpas kan. Si kalangan ti alaak a full-time makahera. Sana bale, ma'am. Tadanda ni akmatan makalpas. Dito itulatan ti pagtrabahowak. Sige, alaan ka. Kat dagos nga ipermanente ka. Hello, Han? Hello. Imawag ak tay magakan ka adandan niya akon makadanon. Dagasan ka kadidita restaurant? Busy akpay dito eh. Dumagas kan Malpas kung tumat siguro anday ti as sikaswag. Sige, no day tati kayat mo. Bisita ak mo tanday ta negosyo ta. Tama no ng bulan saan ko nakita. Bye, Han. Love you. Bye. O sige, Rhea. Mabalin mo ti agsubli di trabahom. Anya Rhea. Nakitam ka din ti jowa ni Ma'am Sheila. Gwapo gayam at talagaan niya. Uy, kung nagtubat gamin ka. Uy, umasidagan dito ayan to. Kasarita ta. Mabaina. Pagbainam kumangay. Hello. Kumusta kayo? Hello, sir. Long time no see. Wali nga rod. Ado nga min tinasikaso ki di Manila. Ahawon gayam, sir. Yam amukan ka ni Rhea. Kahera tayo. Hello, sir. Awagan naklangan ni ti Carl. Tiyak amo nga dagaya man baro akahera. Anya tayong tinagan ni Sigud akahera tayo? Cecil, sir. 2 weeks na laang dito eh. Pimanaw adagos. 2 weeks. Kung ni Sheila ang naganak ka no, iso ang nag-live. Kuna na laang dayta, sir. Kat no imakar idi sa bali a restaurant. Kasta kaya. Sapay kumata, agbayag ka dito eh. Rhea, sir. Unigayam, Rhea. Bayam, ta imemoryak na tanagan mo. Diyak amo at 2 weeks na lang gayam di sinukatak akahera. Impudno kun Kita saan gayam nga amo ni Sir Carl ti mapaspasamak dito restaurant da? Anya ang mapaspasamak? Uy, saan kalaktan nga agsasao? Ang kinapudno na. Ay no, awan ti agbayag akahera da. Amom no apay? Saan da amaanusan ti ugali ni Ma'am Sheila? Nasingpot mat kanyak. Kaya't da ka ngamin dagiti customer. Tanaisem ka. Nadayaw ka kadagiti customer. Ken maysa. Siyempre, napintas ko. Ay, di nakman angawan iti kasta. Ay, pudno ti ibagbagak anyo. Black beauty ko naman. Adun tupay ti mangdamdamag iti number mo? Siguro, adu ti agar-aram ken ko. Awan pa'y panawon ko kadagita. Agadalakpay. Sa bagay, ubing ka pa'y. Ala, anusam nga rod dito'y takunamet anasingpat kan ka ni Ma'am Sheila. Itati aldaw ti check up mo, nanang. Isublida ka manan iti ospital. Ay, jak mo't la maimbaganan anak ko.
Ay, kaya't ko kumamal, ti makatrabaho dito ibalay. Damagan tayo ije doktor. Noan niya tinaskan nga aramidan. Tapno maisubli ti sigod a kinapigsayo. Ay, pagdanagak unay ti magastos. Nanang, Agad-adal ka pa imad nga rod. Pangalaan tayo nga iti gastosan tayo. diyo ka di pa'y panunutan ti gastos. Tawan pa'y mo ti imbaga di doktor yo. Ni Jun ti mangitulod ka na kayo di ospital. Ta mapanak mo tan agtrabaho, nanang. Nas ka na partakak ti magna. Tapno sa anak amala daw iji trabaho. Diyak kaya't nga da maibaga kanyak ni Ma'am Sheila. Ha? Ada si Mardang Akotya dito isang wana? Kasla... Rhea, Ah. sa dino ti papanam? Sir? Ay, isang magpaiso. Mabigbig ko tilugan na. Umay ka. Aglugan ka, tay tulod ka. Ngam, sir. Umay ka ket din. Tandanin ti oras ti sarek mo. So umay ka. Nasam ka din nagdengag iti music, Rhea? Uwan, sir. Ngam, sagpaminsan laang nga makadangagak. Tawan mat namin oras ko. Carl laangan ti hawag mo kanyak. Dito yak matla di makal, isa kabisado ka amin na lugar. Kasta ka di? Ket amo ko no sa dino ti balayo. Dagasen kanto inton bigat no mabalin. Ha? Taapay ko ma. Awisan ka laang matamangal daw, hindi paborito mapanganan? Oo, hapay kita na kita kasta. Awan madi nga intensyon ko. Kaya't ka lang nga mamamoy tosto. Oy, girl! Pudno ka di nga intulod na ka ni Sir Carl Itay? Uwan. Diyak ko makayat. Ay no! Imawag kanyak ni Ma'am Sheila. Ay no, agong ungat si ka. Ay, nagapadansa ka ni Sir, gapo iti dayto. Kunakon kat apagrugyan da ito iti gulo. Ay, adadyak na ibagakan ka ama di nga ugali day di ababai. Ay no, amom ka di? Grabe, aselosa. Apay kastoy matanti record mo, Rhea. Ha? Saan ka di anay bagak idinkan ka? Ada ito'y record ti kang runaan nga ornusam? Ma'am? Saan ka nga grason pay? Sheila. Saan ka makibiyang dito'y, Carl? Ha? Agpapada kayo la malas itibiyag ko. Dispensaran na ko man, Ma'am Sheila. Urnusak ton ti record ko inton maminsan. Rumbang laan! Tano saan? Ikaten ka! Maudin agundaway mo da ito, Rhea. Maudin! Kung ati doktor akasapulan na maoperaan ni Nanang. Pangalaan tayo nga iti kwarta. Nagkarin ni Uncle Oscar at tulungan na tayo. Isulaang mati kabagyan tayo makatulong kada tayo. Sapay ko mga rod. Ngamin, mga no maikatak pa iti trabaho. Ha? Tapay manang. Itapay mat maoperaan ni Nanang nga may kat kay ti trabaho. Sapay dandani ka naggraduar. Saan ka madanagan, Jun? Adda ka asi ti Diyos kada tayo. Mr. Lonely. Apay kastamat ng ibagbagam merna. Di na kumamatrabaho ka na kasta. Panagkunam ka di kat mangrabraba kaklaang, Octavio? Di mo't adda na sabat mo itay di tarwar alalaki? Wen, adda. Iso ni Nelson. Tinakarik naak itinagpaiduma nga ayat. Anya, di mo't ko na mga ay-ayatan nak. Asak lang ti lalaki nga ayatan. Kasta ti panagkunak, nga may dinakitak ni Nelson. Dita ana amiris ko ti pudno ariknakan ka. Saan ka gayam nga ay-ayatan? Iso nga, agbreaktan. Anya, Nalawag ka di tinangag mo? Saan kan nga ay-ayatan? nana. Ikanak pa iti may sabuti nga arak. Ay na, baraw, nabartagkan. Itay pala alas 3 iti malaman ang rugi ka nga umininaw.
Manungayan na buti dahi ta nagibusam ka may sampay mga gininom. Basta ikanak na. Kahit ko pa ito minom. Kahit ko tang lemes iti arak. Tapno mapunas ti sama marikrik na kita. Ay nabaraok. No anyaman dahi ta makagapaw. Saan nga arak ti solusyon? Gusto dahi tan. Agawid ka kiidain. Di yun lang kami namuno kasano kasakit ti marikrik na kita. No sige, no di nakikan saan lang. Mapanakit sa bali nga istora. Kukwayo lang na arak kan ako yun. Masakit ti ulo ka. Nasayaat mo, tanakariing kan, Octavio. Kasano nakaawid ak na. I-gestor ni Nana Trina ti ambok ngayon ko. Ay na, kasano ko mga minamalagip mo, kat permi mo ti bartek mo idirabe ay. Oray la na ba sa day ta pantalon mo? De ka la mabain. Ha? Anya? Imawag ni uncle mo a Fidel, idi nakita na kaidirabe ay, anakaida iti tenga ti kalsada. Iso nga imbaon ko ni Joey. Iso ti kadwana nangiyawid ken ka dito'y balay. Kasta ka din, anak. Asus, kababain paikat din kanya Uncle Fidel. Sapay ko mata ni Mirna ti mangilukat. Nas ka na makasaritak. No nas ka nga agpakaal si Aktap no di nakisina. Aramidag. Sika manan? Pangaasim. Agsarita ta ka Mirna. Sige, umunig ka. Agyam anak. Sapay ko ma, tadaytoyan ti maudi apa ng riribok mo kanyak, Octavio. Mirna, please. Ay, di nakarako na kasta! Purnusem ta ko mati may papan ka na ta. Imbagak matan adikan ay ayatan. Di ka di makaawat? Mirna, Adan sa baling ay ayatak. Iso apa nga asim, tasardengan nakuman. Saan ka di makaawa? Ay nabaraok. Binalamutan nga gininom ka. Saan ka matasigod na kasta? Apay, ada ka di parikot mau? kahit ko lang ti makalipat ito urea pagkanito na na. Jack Macron ti panakisinan ti nobya kanya. Ah, dayta ti makagapaw. Ay kakinasaritam ko maa. Numabalin nyo pa'y nga urnusan. Naminado na kinasaritak na na. Nagpakpakaasiak pa yan na di naksinaan. Awa na talaga. Di na kun ay ayatan. Gaputadan sa bali ang nakaibaw ingan tirik na na. Ay, no kasta nga rod barok. Awanan tinamnama. Ambok ang nasakit. Ngam ti makunak. Saan ko maaday tati umanay apang dadaalam iti salon at mau. Awan matlangan ti sarsarbi ti biyag ko. No awan matlan ni Mirna, nana. Ay, saan mo nga ibagang awan, Sir Babe? Babae lang tinapukaw mo, Octavio. Iso asaan nga iso ti pang dadaalam iti salon at mau. Nakarubwat kamot manen, Manong. Sa dino ti papanam. Ijayan damanang mo, Mirna. Inakmanan kasarita. Agmauyong kansan, Manong. Di nakalangaroden kayat. Ipilit mo pa lang ti bagim. Diyak kabala na mapukaw iti biyag ko ni Mirna. Minamagday ta, Manong. Makunam lang na ita. Gaputas saan mo nga amo ti marikriknak. Ay, apo, Manong. Nagado ababae dita. Saan lang nga day Amir na? Pasensyakan iti inaramit ti anak ko, Baraok. Awan rumba nga ikidawan nyo iti pasensya, tata. Makita ti kinapunom iti anak ko. Agaman yangay nga raod. Oras siguro tapno palubusan mo ti anak ko. Tata, Diyak kanunungan ti inaramit ti anak ko. Amaok anasakit parakan ka. Hangam nasken nga awata mo na si pupuso. Tapno makapag-move on ka. pampanunutak pa lang kat kasladyakon kabaalan, tata. Kabaalam dayta, Baraok. Italaang dayta, tasadiwa pa iti sugat di tapusom.
Ulitag, Baraok. Pasensyakan, iti inaramay ti anak ko kan ka. Apay, kastamlatan akanayon, Octavio. Agbarbar kalatan nga inaldaw. Kaya't ko lang ti makaililiwag nanan. Awanan ni Mirna anobyak. Si Murutan iti lalaki anang isukatan na kanya. Kat, isaw ti pang dadaalam iti salon at mau. Apay, ti kunam, no agbarbar ka, sublyan na ka day dya babae. Bayandak kadilatan nanan. Baybayan nga, kasano na agsakit ka. Wano adama di napasamak kan ka, gapoy ti panagin inumaw. Asino kumati ka ase, ang mga iwan kan ka. Nan, Awan, ti maitulong na kan ka day taarak, Octavio. Engka kat iti bangkag mo, taing ka asikaswan dagiti mulam, kantarakan mo. Manon abulan ti napalabas. Ag-move on ka din. Pagbalbalinam lang, tabagi makakaasi. Kita man ti lang amin ti sarming. Anya ngay day ta? Naglampong kan nakatatidugan ta barbas mo. Lipatam ko man ni Manang Mirna. Naragsakan iti biyag na ita. ay ayatek uni ni Mirna. Tsaka balang nalipatan. Oo, salbagkit di day tarik nam. Itugtug kan sa langan, Manong. Tapno agsimpa day ta panunot mo. Kat makapagpanunot ka na sayaat. Nangagkaw, tinagsaritaan nyo itay nga agkabsat. Apay, Octavio, itulok mo latan, a babae laang ti makagapaw akasta ka. Nanang, Agpanunot ka kumamot a anak ko. No di na kan kayat ya tao, bayamon, awatem nga uray na sakit. Asikasumkit ni tabagim, kita man talangam anak ko. Kas kalalakayon, aduduugan. Ay na! Maragsakan nakpaya makakita kang ka, Octavio. nay, apay mat nana. Ay, uwan tasaan ka nakas itisigaw na nagmorsa nga kitaan. Ita, nakaibarbas ka, nakapapukis kan. Apaw, mayat, baraw, bagay mau. Nagsublay tisigod a kinataer mau. Ha? Ni nana mo. Agpaiso di magbagak. Ay, aguray ka man, tadan to ti balasa nga iya mamukan ka. Jesus, ni nana luling nga talaga. Ay, saan man? Nasingpag ka nagagadjay bagbagak abalasang. Agbagay kay launay. Uy, apag iso ti umay ko dito istora. Adda ka amang libre, Octavio. Ha? Ay, kat po na. Day talaga yan. Nanaluling. Ikan na kami man ka ni Pari Jerry iti pagpalamiis. Kanday tayo kaimasan na nala ko matinapay. Ay, mapiit lang, barok. Day taman ti pangayatak launay kan ka, pare Octavio. Saan ka nahimot? Si kabot pare. Nairan ang anda, Ha? malaksid talaga nga awan. So, pasensya. Kasnay. Aw, at to'y tibay naom kan tinapay. Adamat tan di talabisan ti basaw. Yaman kami nana. Ala, pare Octavio. Rugyan tanti ag merienda. Ket adda istorya ken ka. Bayat ti panagmeryendata. Padlaw ko anak ka ululi, magkamot manipod itay nakasangpot ka, Octavio. Ha? Inanang man. Saklat ni madmadlaw na. Maikawa ak nga raw da makakita kan ka akasta. Apay, ada parikot mau. Awan nanang. Pampanunutak lang tinaistorya ni Jerry itay nagrana kami iji istor ni Nana Luling. Nga niya. Nagawid ka no ni Mirna. Anya. Kat apay ko mga iso ti panunutam. Kaya't mo asawon. Mapad ka man ang agpakpakaasikan kwa na. Saan mo takasta nanang? Masyanak lang amin. Tas sigun iti panangiladawan ni Jerry. Kat nakakaasi ka no tilangana.
Laglagi pa nga itinaminsan, lino ko na kadadya babae. Iso asaan arumbang amaasi kakenkwana, ta iso tinangpili iti gasat na akas jay. Nagatang kumutang tigagarat dito ili. Diyan pagatang inanam. Nagatang kumutaminan. Dilangan alak afits ni pakan ko iti pupuk ko alamas ti dagasela. Octavio? Aso ti... Ah? Mirna? Siyak na rod. Pudno gaya man nagawid ka. Nagpalingkay ka kadimat? When? Kasta? Kat... Kumusta kan? Dakkel ti nagbaliwan ti bagima. Nagkutong kan. Mabalin ka di asaan adito ti pagsaritaan ta? Kababain kadagiti aglabas? Pakawanin na kumaiti inaramid kong Octavio. Ha? Awanan na dyan kanya. Mamati ak, anak karmaak, gapo iti panangloko kan ka. Kunak nupod nung ay ayaten nak ni Nelson, ngamsaan mat gayam. Mirna, Nagbalinak anak kakaasi iti danana. Kanayon nakakabilan nukas diyan na bartak. Katinasakit, iparupa na payan kanyak, ti panagbababae na. anya? Jakon maanusan ti kasjeng aramiden na kanyak, iso a pinanawak. Kasta ka di. Pagbababawiyak ti susurot ko kankwana. No kumatasi ka, nalabit asaan akas diyan tinapasarak. Mirna, Octavio, saan ka di amabalin nga ituloy ta, tinaputad a relasyon ta? Manong, ag dinamagmat dito'y lugar tayo, nagkuyog kayo kano kinimanang Mirna. anya? Unay ti taon aya. Damdamagan niyan ti luling itay, no nagsinublan kayo kanon. Anya nagsinubyan. Nagsarita kami lang. Anya nga midagapo, akakuy-kuyog kan kasarsaritan paylaang de babae. Ha? Ay, di mo ko naan, nga agayat ka paylaang kan kuana, Octavio. Sus, Manong, agpanunot ka. Lipatan na kun nga inam, no kunam asubyam manan de babae. Manganta, bayat ti panagsarita ta. Ado ti in-order ko akanin ta. Anya ka diti ko na makayat mong ibaga kanya kiti personal. Okwa, kinapudno na. Naamiris ko si kagayang ti pudno nga ay ayatak, Octavio. Anya? Amok nga ay ayatan nakpailaang. Kaputa aging gaita, kat awan pa'y asawam. Iso amabalin pa'y asilpon ta, ti ayan-ayat ta. Nabayagan na nalpas ti may papan karata. Kat pangasim. Sarde nga mo ti ilusyon mo nga agsinubyan tapay. Ay ngam, ay ayatan ka, Octavio. Parparaw paw dahi ta panagayat mo. Sorry. Ngam jakon mairusok ti mangkit-kitakin ka. Goodbye. Dear Mr. Lonely. Pudno timbaga kalaysa. Hilipatin na kon. Waswason tan ti relasyon ta. Gaputadan sa baling ay ayatek. Kat iso ti kayat kong ikalaysa. Sapay la ko matamaawaten nak. Ngam apay akas tayo taramidam kanya. Adda ka di basol ko. Awan basol mo kanyak. Ngam nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agyan ayon aluklukon ka. Pasensya kan. Ngam day 20 maudi pa nagkita. Kan pa nagsarita ta. Sapay la ko ma. Tadi na ko nariribukan pa. Saanin asika ti ay ay. Manangalilaw ka, Danilo. Nagtalagakan ka. Inayat kay tinapudno. Ngam kasto lang ayam ti subad mo kanya. Lagimitak. Ngam urayan niya pa iti pagbagamita. Saanin agbali ti pangadang ko. Agwin na swastan. Gaputa saan kan ay ayatan. Lipatin na kon. Kat di na kuman riribukan pa.
Husto dayta na panagsangsangit mo. Iha, saan na may karinay di alalaki itinapudno ang panagayat mo? Husto ni mamam kaanakan. Sursurwam kit din alipatan. Gaputas ti kamot laang ti marigatan. No, di mo aramidan ti kasta. Kasladyak kabalan nga aramidan dayta, mama. Auntie, ay takunay ni Danilo. Jak makaklon ti kastoy ngay naramid na kanyag. Nagsayang ti panagayat ko kankwan. Nagbalinak anapudno iti relasyon mi. Ngam naglakalaang ti pananglipat na kanyag. Amo mi, anagbalin ka anapudno kankwana, kaanakan. Manya nga rod. Naimbagtay kiti ahta nakita mong tipudno aburik na. Juan, iha. Lipat mo day dya tao. Patya ka masarakam to ti lalaki amay kani. Itinapudno ang panagayat mo. Unay matan, Alaysa. Naglakamatan ti panakiwin na suwas ni Danilo ken ka. In break na ka, gaputadan sa bali nga ay ayatan na kasta. Wen friend, di naman nainikan patagtiduan atawan a relasyon mi. Anya nga ron, talaga kasta. Saan mat amabalin nga ipilit mo ti bagim ken kuana, kat imbaga na lang arudan asaan na kan akayat. Husto ka, Chin. Ikarigatak ti manglipat. Ininot tumatla siguro ang mailiwliwag ko ti kasya ang nagbanagan ti ayan-ayat mi. Amok asyak tumatla ang ti kaasi. No jak aramitan ti kasta. Kasta man ti kayat ko, Alaysa. Wan, rumbang laang alipata mong dayja alalaki. An-anwam ko ma ti kasken kuana, akabailan na kamat apasakitan. Ay bagabigat mo, Ma'am Alaysa. Mabalin ka dito, makilamisaan ken ka. Katwin mabalin latan. Ala, agtugaw ka kityan. Agya mo nak. Kumusta ka? Nalipatam ka din ni Danilo? Saan anala kaalipatan ti tao ang nagbalinan ang napatakan niya? Inayat ko itinapudno ni Danilo, Erwin. Iso nga aging gaita. Marikrik nakpaila ang tisaom dito'y puso. Gapoy iti palang pasakit na kanya. Dumtang tumat lang ti panawan na makalipat ka, Alaysa. Erwin, Ala, mangantan. Lumamiisan lagi ti kananta. nagbayag matan ti gasolin boy amang full tank itilugan ko. Sapay nagbara ti panawan. Urayim lata ka din, friend. Anya kumapay nga eh. Hapay nga mas isang kan. Ada ka dirugit iti rupak, friend. Awan, Alaysa. Di ka agungungat, ha? Ada ko madamagag. Anya dayta. Apay ko mga agungat na. Agdataton ka di ka ni Sir Erwin. Ako, teacher tayo. Saan? Apay mat anadamag mo dayta. Madlaw ngamin nga kursunada kan ka. Ken maysa, agbagay kayo si ka. Ha? Ay na friend, kimaro mananti kinasutil mo. Awan matdakas na no bilang, saan ka di? Ay nasardangan na kon Jane. O, anya ti maipaay ko kan ka, Erwin. Apay asim marungkar ka dito'y balay. Alaysa, sapay ko ma, ta saan ko apakabasulan. No ipudnok ken ka ti marikiriknak. Ha? Pakawanan nak. No ibagak nga agayatak ken ka. Ket napudno ak iti dayta. Anya? Diyak laing pagarup nga dagayam kastarik ng kanya. Napudno ti ayat nga itat daton ko ken ka. Lading itak, Erwin. Ngam awanin kanyak dayt abanag. Sapay la ko matay kanak iti daway amang ni panagnak iti dayta. Anya ka diti imbagakan ka ni Erwin, kaanakan. Agdat-daton ka di kan ka dayjay abaro. Husto kayo, auntie.
Ngamjak inaklon. Gaputa mabuti nga kun nga agayat. Iha, saan mo't kit ding agpapada dagiti lalaki? Iso ano makita kan mariknam lakit di anapudno kan ka. Kan no adamot riknam kan kwa na. Awan dakas na no aklunam. Husto ni mamam iha. Kan tingitingam ana imbag teriknam. Di kay agdanag, anti, mama. Talaga nga agan-an nagakon. Jakon kayat ti masakitan. No bilang taagayatak manen. Ma'am Alaysa, nasaya ata nakita ka dito'y sango ti classroom mo. Kit-kita ag ngamin dagiti estudyante. Agaayam da pay laang. Awan pay ngamin sundo dagiti dadduma. Apay ka di? Ada ka di napatag nga ibagam? Nakita ka ngamin ni Sir Erwin itay. Kat ipapaytad na kan ka da ito'y asurat. Oh, adoy, awata mo. Ay, amuklatan noon niya tilinaon dito asurat. Una yun na dyan tao. Amom friend, nasingpat ni Erwin. Iso nga amok. Napudno ti panagayat na kan ka. Ni Danilo pa'y lang ang tipit-pitik to'y pusok ngaging gaita. Anya? No kasta, maag ka, Alaysa. Pasensya ka no na singaka, Alaysa. Amuklatan noon niya tigagaram, Erwin. Kadi kagdanag, binasak amin alinaon ti surat mo. Agyaman ak no kasta. Kaya't kong ibaga, apud no amin tinelenad iti surat ko para ken ka. Amok, mariknak kan makitkitak matkit di data. Iso nga ita, aklo na kon ti panagayat mo. Ha? Pudno ka di tinangag ko? Wan, kitsapay la kuma, tadinak tumat pasakitan akas iti sigod anobyo. Ikarik, di kanto saktan. Kat no manukot ka, agkasartan iti kabita na parawen. Kablaawan ka, friend. Kamaudyanan na, inaklon mo matlangan ni Erwin. Agyamanak, friend. Kitamom ka di? Nakaragragsak ak unay. Mariknak no kasano ti kinapatag ko ken kuana. Makunak anagasat ka kankwana. Gaputa talagaan na singpat. Sana kas ka ni Danilo, pinasakitan na kalaang. Please, friend. Di mo ko man ipalagip kanyak da di tao. Ni Erwin itan ti ay ayatak. Pasensya kan, friend. Nalagip ko lang amin ti inaramid na kan ka. Angam nasaya at mat. Tatalagaan na ibaw ingan ka ni Erwin tinapudno panagayat mo. Iha, madlaw anaragsak ka. Saanen akas idi analidam ti rupam. Husto kayo, mama. Talagaan na ragsak ka. Gapo ka di, taagayan ayat kayon ka ni Erwin. Kan, plano yo pa yan ti agkalaysa, kanakan. Husto kayo, auntie. Nakaragragsak ka. Gaputa mariknak ti kinapatag ko ken kuana. Husto ka, iha. Marik nami matlaang ka ni Antim nga Emilia, ti kinapatag mo kan kuana. Kat, talaga ka di analipatan mo ni Danilo. Wen, auntie. Ni Erwin itan ti ay ayatak. Kasanon, no agpakita kan ka ni Danilo. Anya ti aramidam. Uray pa'y nga tamakitak ita day ang tao. Awanan anyaman na kanyak, mama. Gaputa namin pinsanin nga inwaksik dito'y puso kan panunot ko. Rumbang laang akasta ti aramidam, iha. Lipatamon, gaputa saan ang nagbalin anapudnukan ka. Agpag napagnaak man pa'y laang dito'y parke. Madamdamaak pa'y nga agawin. Ay na, talaga napintas dito a lugar. Dito'y iditi paborito mikin ni Danilo a pagpaspasyaran. Kumusta ka na, Liza? Nasayata nakita ka ita dito'y parke. Paborito ta ide a pagpaspasyaran. Danilo, si kakadingag paiso. Wen, siyak na ito'y. Mabaling ka dingag sarita ta. Agsarsarita tan,
Apay, anya pa'y lati masapol mo kanya. Kayat ko tiyakid daw iti pamakawan. Gapo iti panang pasakit ko kan kaidi. Nabayagan ang napakawan ka, Danilo. Agyaman ak no kasta, Alaysa. Amok, ay ayatan nakpailahan nga aging gaita. Anya? Nabayagan na pimusay ti asawak. Gapo iti sakit na iti puso. Nawaya akon. Mabalintan nga ituloy tinatunday nga ayan ayat ta. Pudno ang napakawan kan. Ngam awanan lugar mo dito puso. Gaputan ni Erwin ikan ti ay ayatak. Umadanin ti kasarmi. Kasta ka di. Sige. Idaw-dawat ko tiragsakyo adwa. Nakaragsaga ko, unay. Gaputa umadanin ti kalaysa ta, Alaysa. Kung nakitino talaga adin akong maayat. Uray siya, Erwin. Nakaragragsakak matunay. Agyaman na, gaputa dimtang ka itibiyag ko. Ay ayatan ka unay, Erwin. Ay ayatan kamot, unay. Ikarik. Si kalang ti babae nga ipatig ko. Si kalang ti ayatag tong palbiyag ko. Agyaman ak unay. Ikarikmat. Si kantulaang ti lalaki nga agtagi ko iti puso kan ayat ko. Idaw-dawat na at tarabayan na ta ti Diyos kan tibuklen ta a pamilya. Kalpasan ti amin, anapasama kadagiti upat, apakasaritaan ita nga aldaw, ada maysa abanag anarigat amay libak. No daduma, ti tao amang pasakit unay, kada tayo ket saan nga kabusor tayo. No diket ti tao anamatian tayo, iti amin a puso. Ni Alaysa ket namati idi iti maysa nga ayat. Impagarup na nga no agayat laing asipupudno, no aguray laing. Ken no mangted laing iti amin, maamuan met laing ti maysa, at tao ti panangipateg ken kuana. Ngem saan akasta ti pudno. Adadagiti tao apumanaw, saan gapu ta saan tayo anasayat. No diket gapu ta dida, ammo no kasano nga aywanan ti maysa, anapateg abanag nga ada iti sangoda. Ket idi mangrugi manen ni Alaysa nga aktakder. Idi mangrugi manen nga aglukat ti pusona iti baro nga ayat. Kelaat anak subli tinapalabas. Saan atapno ayatena manen ni Alaysa? No diket tapno padasena, no pudno nga napigsa meten ni Alaysa. Ti adal ni Alaysa ket nalawak. Saan nga amin a tao nga agsubli, ket may kari a palubusan nga sumrek manen iti biak tayo. Ada dagiti pamakawan a simangbay nga atrasado unay. Ada dagiti luwa asaanen a kabaelan nga ayusen tinabura. Ket adda dagiti ruangan ano may serradan, saan agapu iti gura, no diket gapu tanaamon tayo metten no kasano na salakniban ti bagi tayo. Ni Rhea ket nangipakita iti sabali akita ti sakit. Daytoy ket sakit ti maysa nga anak a makakita iti inana nga agkapsot iti inaldaw. Ngem awan iti ima ti umdas a kwarta tapno may salakan na. Ada dagiti kanito ati biyak ket saan tayo nga ikan iti karbengan nga agbalin a nakapuy. Awan oras ni Rhea nga agda naglaeng. Masapul nga agadal, agtrabaho, agiptur, ken agisem iti sango ti sabali uray no nariribok unay ti pusona. Nyem iti mismo nga oras a kasapulan na unay ti trabaho na, iti oras nga amin a kwarta ket napateg, nay kabilmanen isuna iti saan apatas alaban. Saan laeng a kapanglawaan ti kalaban ni Rhea. Kalaban na pay ti apal, ti pananggukom, ken dagiti tao amang kita ken kuana akasla ada basol na laeng gapu taawan panakabalina amang salaknib iti bagina. Nyem manipud iti dayta, impakita ni Rhea kada tayo ti maysa abanag. Ti pudno apigsa ket saan nga awan kapulos agsangit. Ti pudno apigsa ket uray naksangit ka, uray mabuteng ka, uray nabanok ka, bumangong ka, paylaing inton bigat gapu iti tao nga ay ayatem. Ti adal ni Rhea ket adal maipapan iti responsibilidad ken panagayat iti pamilya. No kasapulan da tayo ti pamilya tayo, mabalin nga agbalin tayo a nakapuy,
ngem saan tayo amabalin nga agsardeng. Adadagiti laban nga awan ti mangpalakpak, adadagiti sakripisyo nga awan ti makakita. Ngem sana kayat na asawen nga awan pategda. Gapu tano daduma, ti kadakelan nga ayat ketsan nga ada iti nasam it asasao, no diket ada iti naulimek a panagiptur tapno agtalinaid nga ada namnama ti tao nga ay ayatem. Ni Ronnie ket sa balimet ti dalana. Ti pakasarita ni Ronnie ket san anang rugi iti panagluko. San met anang rugi iti ospital wenno kapanglawaan. Nang rugi daytoy iti maysa a puso a kayat na nga agayat. Ngem nakasango iti maysa a tao asan pay a nakasagana a maayat. Kaya ni Ronnie ni Princess. Nakita ni Ronnie kang kuan na ti maysa a naysang sangayan a banag. Ngem kabayatan a lumalapit isuna, naawatana at ti kinaulimek ni Princess ket saan a kinapangato. Ti panangadayona ket saan a kinatangsit. Dayta ket sugat asaan pay a naimbag. Ada dagiti tao asan a narigat ayaten. Nasaktan lengda iti napalabas. Saanda nga iadayo ti sabali gapu, ta saanda a kasapulan ti ayat. Aralamiden da dayta gapu, ta mabuteng da a mapukaw manen, tibanag arugrugyan da paileng nga patyen. Ket ni Ronnie, imbes nga piliten na ni Princess alipaten tinapalabas, pinili na nga agtalinaed iti abay na babaen iti kinaanos. Saan na pinadas nga sukatan ti siya sinoman? Saan na apinadas nga ipakita nga nasaysaya at isuna ngem tinapalabas nga ayat? Naulimik na laeng nga impakita king kuwa na at ibaro nga ayat ket saan na masapul nga burasena ti daan na lagip. Masapul laeng nga umdas ti kinamanagayat na tapno matulungan na ti maysa at tao nga agtuloy manen. Ti adal ni Ronnie ket daytoy. Ti panagayat iti tao ang nasugatan iti napalabas ket saan na maysa alaban tapno abaken tinapalabas na. Dayta ket maysa a panagdaliya sa tapno mapaniknekan ati agdama ket mabalin paylaeng anatalged. No pudno nga ayatem ti maysa a tao, saan mo lay nga saludsudeng no apay, asaan pay nga aglukat ti pusona. Saludsudem met no umdas ti anus mo, tapno saanin isuna a mabuteng. Ket dimting tayo ken Octavio. Kadagiti upat a pakasaritaan ita nga aldaw, ni Octavio tinasaktan iti maysa a delikado a wagas. Saan laeng ang napukaw na ti tao nga ay ayaten na? Mangrugi meten nga mapukaw na ti mismo a bagina. Idi pinili ni Mirna ti sabali a lalaki, saan ang naawat ni Octavio ti kinapudno. Nagkapit isuna, naguray. Pinatina ti bagina a baka adapay gundaway. Ngem ti ayat, no may salaing ti agayat, tunggal panagkapit ket mangnayon laing iti sakit. Ni Octavio ket mangipalagip kada tayo, iti maysa a napait a kinapudno. No daduma, ti tao amang pasakit unay kada tayo, ket saan ti tao a pumanaw, no diket da tayo metlaing, gapu ta akapet pay tayo, iti banag asaanen a kukuha tayo. Mabalin asaanen nga ay ayaten ni Mirna ni Octavio. Nasakit dayta. Ngem ti panagtultuloy ni Octavio nga agnamnama, iti ruwangan anay siradan ket nasaksakit pay. Gapu ta tunggal aldaw a kumapet isuna, tunggal aldaw met amay layo isuna, iti mismo abiyag na. Ti adal ni Octavio ket saan ka nga agayat iti nauneg? Ti adal ni Octavio ket saan mo ko mga aramiden a kadena ti ayat. No saanen nga agpili keng katimay sa atao, ti karigatan ket saan ati pananglipat keng kuwana iti apagbiit. Ti karigatan ket ti panangawat a may kari, kapaylae nga agtuloy a nabiyag, uray awanen isuna iti sibay mo. Upat a pakasaritan, upat a sugat, upat a kita ti ayat. Ni Eliza ti nangisuro kada tayo, a mabalin nga agsubli ti napalabas, ngem saan a masapul nga luktan tayo manen ti ruwangan. Ni Rhea ti nangisuro kada tayo, ano iduron ti biyag iti ngato ti pader, ti ayat para iti pamilya ket mabalin ang mga ramid iti ordinaryo, at tao nga agbalin ang napigsat ngem impagarup na. Mironi, tinangisuro kada tayo at tipudno nga ayat ket, saan akanayon nga adaan iti ariwawa. No daduma, tipudno nga ayat ket panagtakder laing idiay, awan pamilit,
awan pa nagdardaras, ken awan pa nagpumanaw. Ket ni Octavio tinangisuro kada tayo, at isaan a husto a panagayat, ket mabalin amang pukaw iti mismo, abagi tayo a napardas, ngem iti anyaman a sakit. Ngem no ada maysa, akadawyan nga adal manipud kadagiti, upat a pakasaritaan itang aldaw, daytoy ket. Ti ayat ket saan laing a may papan no siya sino, ti agtalinayd, ken siya sino ti pumanaw. Ti ayat ket, may papan met no adaan tayo iti tured nga agpili iti husto, uray no ti husto apili, ket mangpasakit iti puso tayo. Ada panawin ati husto, apili ket pananglayo iti tao anang luko kengka. Ada panawin ati husto, apili ket panagibturpay iti maysa nga aldaw, gaputa kasapulan kati pamilyam. Ada panawin ati husto, apili ket panagbalin anaanos, iti tao asaan pay a nakasagana. Ket ada panawin ati husto, apili ket panangpalubos nga agpatinga ti banag, uray ada pay laing ti ayat iti pusom. Awan kadagiti upat a karakter ita nga aldaw, ti adaan iti nalaka a panagdaliasat. Ni Alaysa ket nagtaktakder iti nagbaitan ti napalabas ken ti masakbayan. Ni Ria ket nagtaktakder iti nagbaitan ti kinaawan namnama ken responsibilidad. Ni Ronnie ket nagtaktakder iti nagbaitan ti namnama ken anus. Ni Octavio ket nagtaktakder iti nagbaitan ti ayat ken panakapukaw ti bagina. Ket dagiti pili a dayta ti nangaramid, kadagiti pakasaritaan da a may kari a panunoten. Gaputa iti pudno a biag kastamet. Saan nga amin a mangayat kada tayo, ket agtalinayd. Saan nga amin a pumanaw, ket agsubli a sipupudno. Saan nga amin nga agisem, ket nasayat ti kasasaad na. Ket saan nga amin a mangibaga nga napigsa isuna, ket awanen ti kasapulan na nga ada iti abay na. Ada dagiti tao akas ken Eliza, analukon idi, isu a mabutengdan amang rugimanen. Saanda analamis, suksukatanda laeng no pudno nga ayat ti ada iti baro a tao. Ada dagiti tao akas ken Rhea, akanayon nga agkuna nga okeyda, ngem iti unegda, awit da ti maysa a pamilya, ti dakkel a gastos, ken ti buteng adida amono siya sino ti pagsaritaanda. Ada dagiti tao akas ken princess iti pakasaritaan ni Ronnie, asaan agaputa saan da kayat nga agayat, no diket gaputa aduunay tinapukaw da idi, isu asaanenda nga agtalik a mabalinpay a sumangbaymanen ti ragsak. Ket addamet dagiti tao, akas ken Octavio, aamuna asaanen nga ay ayaten ti sabali, ngem saan pay laeng akabaelan nga agpalubos. Saan nagaputa nakapuyda, no diket gaputa aduunay ti ingkabilda, apasit ti bagida iti ayat, asaanen nga agsubli. Ngem uray siya sinoka kadagiti upat, apakasaritaan a daytoy, adda maysa a masapul alaglagipem. Ti maysa analiday a kapitulo, ket saan nakayat na asawen, at ti amin a biag mo ket agbalin analiday. Ti maysa a tao a pumanaw, ket saan nakayat na asawen, asaan ka amay kari a maayat. Ti panakapukaw ti maysa a trabaho, ket saan nakayat na asawen, a nagpatinggan amin agundaway. Ti dan asugat ket, saan akayat na asawen asanen, a mabalin nga umimbag ti puso. Ket ti maysa a panakaysina, ket saan akayat na asawen, a masapul a pukawem ti mismo abagim. Ti kapatgan, ket saan ano maliklikan tayo ti sakit wenno saan. Awan ti makaliklik amin iti sakit. Ti kapatgan, ket no siya sino tayo kalpasan dayta a sakit. Ni Alaysa ket mabalin ko mga agbalin anapait, ngem pinili na tinamnama. Ni Ria ket mabalin ko abumagsak iti dagsen ti problema, ngem pinili na nga agtultuloy a lumaban. Ni Ronnie ket mabalin ko apumanaw idi nakitana ani princess, ket adapay laeng iti napalabas, ngem pinili na ti anus. Ni Octavio ket mabalin pay nga agtultuloy a lumnek iti sakit, ngem ti pakasaritaan na ti mangipalagip kada tayo, adumteng ti panawin a masapul, nga agsarding ti tao sakbay a mapukaw na amin. Ket nalabit, daytoy ti gapu no apay adagiti upat, apakasaritaan ita nga aldaw,
ket saan laeng apakasaritaan, akitain tayo, ken lipatin tayo. Kasla basit asarmingda. Tunggal agbuya ket mabalin, ang makakita iti paset ti bagina kadagitoy. Maysa agundaway anay bati. Maysa agundaway anarigatan gapu iti kwarta. Maysa agundaway anangayat iti tao, asaan pay anakasagana. Maysa agundaway anagkapit iti tao, anagbaliwen ti pusona. Ngem kalpasa namin, ti saludsod ket saan ano siya sino tinang pasakit ken ka. Ti saludsod ket, aniya ti aramidem iti dayta asakit? Palubusam kadi, nga aramiden na ka ataw, asaanin nga agtalek iti siya sinoman? Palubusam kadi, nga pagbalinin na ka asumuko? Palubusam kadi nga ikandado ti pusom iti agnanayon. Wenno usarem dayta tapno, masursurom nga agayat anasaysayaat, napigpigsa, ken nasinged iti mismo abagim. Gaputa iti pagpatinggaan, ti kapintasan nga ayat ket saan nga ayat amang palipat kadatayo iti amin. Ti kapintasan nga ayat ket, ayat amang ipalagip kadatayo nga adapay laeng pating tayo. Uray no pinadas ti lubong apagduaduen tayo dayta. Ni Eliza ket maikari iti tao, asa namang kita ken kuana akas maikadua laeng apili. Ni Ria ket maikari amatulongan, saan amaukom. Mi Roni ket maikari iti, ayat asungbatan iti kinapudno. Ni Octavio ket maikari amaimbagan, ngem umuna, masapul nga isardeng na ti panagkapit iti tao, asaanen anang pili ken kuana. Ket datayo met, maikari tayo iti ayat asaan ama magpakpakaasi, kada tayo iti inaldaw. Maikari tayo iti pamilya, ama salakniban babaen iti pudno, apa nagreget. Maikari tayo iti tao, ananus nga umawat kadagiti sugatayo. Ket maikari tayo iti biyag, asaan akanayon ang mapagturayan ti tao apumanawen. No itang nga aldaw, binuyayo dagiti upat, apakasaritaan tapno amunyo laeng ti pagpatinggaan dagiti karakter, nalabit addaen ti sungbatyo. Ngem no binuyayo ida babaen iti bukodyo a puso, nalabit addapay dakdakkel a mabati. Dayta ket pamalagip ay ti ayat, saan ano nasaktang ka ket napukaw kan, saan ano naibati ka ket nabigo ka, saan ano masapul mo nga mangrugi manen ket pakabaynanen. No tutuusin, ti panangrugi manen ket no dadumaiso ti kadakelan a panagbaligi. Panangrugi manen kalpasan ti panagluko. Panangrugi manen kalpasan ti panakapukaw. Panangrugi manen kalpasan ti kapanglawaan. Panangrugi manen kalpasan anamuam ati tao nga ay ayatem ket saanen nga agayat kang ka. Saan analaka, ngem kasapulan. Ket no adda maysa, asasaw amang sera kadagiti upat, apakasaritan ita nga aldaw, daytoy ket. Saan mo ko maapalubosan ti tao, asaan anang ipateg ken ka nga agdesisyon iti pateg mo. Saan mo ko maapalubosan ti maysa, adakes nga aldaw amang ipalipat ken ka nga adda pay masakbayan mo. Saan mo ko maapalubosan ti daan, anapalabas amang laped ken ka nga aglukat iti maysa, anasaysaya at abanag. Ket saan mo ko maapalubosan ti ayat, apagbalinen na ka, agangan naet iti mismo abagim. Gapu tano dadduma, ti tao akasapulam unay nga isalakan, ket saan ti tao nga ay ayatem. No diket si ka mismo. Adyaman kami iti panagbuya, kadagiti upat abaro nga episode ti Lonely Heart Radio, June 3, 2026. No ti pakasaritaan ni Eliza, Rhea, Ronnie, wenno Octavio ket nakasangat iti pusom, agtalinaed ka kada kami kadagiti sumaruno nga episode. Gaputa no daduma, ti pakasaritaan ket saan nga agpatinga iti diso apag tinaggan ti luwa. Agpayso nga mangrugi laeng dayta, no ti maysa a tao ket agdesisyon nga agtakder, punasen ti luwana, ken piliyen nga agtultuloy a nabiyag. Agkita tayo manen iti sumaruno nga episode. Ket laglagipem, ti panagayat iti maysa a tao ket napintas. Nyem ti panagayat iti husto a tao, iti husto a wagas, ken ti saan a panangpukaw iti mismo abagim, dayta ti kapatgan.